Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík Me 2025, roibaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. UNHCR or elan, doriyat mazé 427 zon Rohingya ókkolór moot. Mog bagi ókkolór toiyari Rohingya ókkolóre górottún nela di fara gór bañdibar. Hóboror tofsil. Soledde mac ibát mazé Malaysia dó Indonesia zadde endila 427 zon Rohingya manúic ókkol doriyat mazé bud dhufi mori giyói buli hoi International Organization UNHCR or torfóttun hoiyé. Endila gelde 23 tarík cúkkurbar din UNHCR or torfóttun aró hoiyé dé Bormát mazé zulúm háiye dé endila Rohingya manúic ókkol zanor héfazot loiyé dé nirafot asróy loi táki faribólla buli doriyar fot basí loi mootoré uddó nodhorai Malaysia zaibolla giyé dé eçé tarár zanor uore luksan foóñiccé buli hoiyóre hoiyé. E statement yíanot mazé aró likké dé Cinar Xinhua News Media torfóttun hoiyé dé, mozin zana giyé dé International Refugee ókkolór Organization UNHCR or torfóttun gelde 9 tarík edde 10 taríkot mazé Malaysiar íkka zadde endila duiyán bud dhuippé dé iínot 514 zon foijjonto manúic accíl. Tará Bangladec Cox's Bazar refugee kempottún zai Myanmar Arkan state or untún budot uiththé buli hoiyóre likké. Endila duiyán bud dhuippé dé iínottún 27 zon foijjonto manúic basai loiyé buli hoiyóre statement yíanot likké dé mozin zana zar. Endila UNHCR or under official director Haikon Jang or torfóttun hoiyé dé refugee kempot asé dé Rohingya ókkolór racon homai félaiyé dé yíanor zoriya tará endila risk ókkol lodde yíanolla 2025 salot mazé UNHCR or torfóttun Rohingyalla 383 million dollar thiañ modot saiyé dé untún ehón foijjonto cúdu 30% faiyé dé yíanor fúañti mumikká Rohingyalla modot ókkol zoldittú zoldi bará foribó hoi UNHCR or torfóttun duniyar refugee ókkolóre modot goré dé endila dec ókkolóre aros goijjé. Terrorist Mog bagir torfóttun Rohingya ókkolór uore kún horafi zulúm ókkol gorí zadde yíanor fúañtiyoré endila Arkan state or Mondu cóoror uttore Nancong Guna farat mazé terrorist Mog bagi ókkol aái farat asé dé manúic ókkolóre zur gorí farattú nela di fara ókkol háli gorí gañthi uddó fara gór bañdí dé yíanoré farat asé dé manúic ókkolé Arkan Tribune ot mazé hoiyé. Mog bagir zulúm bordac gorí nofarí fara sári Bangladecót sára loibólla giyé dé manúic únor górbari ókkol dohól gorí baade Mog ókkolé hazot lagai fare dé ziníc ókkol endila dorza, berá aró dhoilla bodhoilla ziníc ógaira háli gór íinottún loi aníyoré fara gór ókkol bañdí dé yíanoré hoiyé. Farat asé dé Rohingya ókkol é háli gór íinottún malamal ókkol noni zaibólla terrorist Mog bagiré aros goillé tará manúic únoré mairdór goré dé yíanoré zana giyé. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.